Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Алтӑхӑр проект тӑратнӑ. Вӗсенчен хӗрӗхӗшне суйласа илсе тӗрев укҫипе тивӗҫтернӗ. Хушма нухратпа тата хаклав хыҫҫӑн перекетленнӗ укҫа пухӑннипе тата вунсакӑр вырӑнта ӗҫсем ирттерме пулать. Ҫӗршыври промышленность тата суту-илӳ министрӗнчен парне Ҫӗрпӳсем промышленность азбукине тивӗҫрӗҫ. Йӗркелӳ комитечӗн пайташӗсене палӑртмалла, тӗп ӗҫ-пуҫӑн планне хатӗрлемелле. Ҫитес ҫул Андриян Николаев космонавт ҫуралнӑранпа 95 ҫул пулать. Ҫӗрпе ӗҫлекен халӑха тӑрантарать. Ҫавна май пӑшӑрхантаракан ыйтусем те шухӑшламалли те унӑн чылай. Лартнӑ акнине пуҫтарса илесси ҫулсерен ҫӑмӑлланса пырать. Парксем ҫӗнӗ йышши техникӑпа пуянланаҫҫӗ. Вӗсене туянма патшалӑх та тӗрев парать, малалла аталанма ҫул уҫать. Ҫулсерен патшалӑх тӗревне усӑ курса туянма май пур техника йышӗ ӳссех пырать. 2023-мӗш ҫулта вӗсен шутне тип ҫу туса илмелли, сӗт-ҫу енӗпе ӗҫлекенсем валли пӑс хуранне, прицепсене, ҫурма прицепсене, выльӑхсем валли апат хатӗрлемелли тата валеҫсе памалли, ӳсен-тӑрана сирпӗтмелли хатӗрсене кӗртнӗ. Чӑваш Ен ӗҫченӗсем республика тӗревӗ пулӑшнипе кӑҫал ҫеҫ 480 тимӗр ут туяннӑ. Техникӑн хакӗн 30-50 процентне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Хӑмлапа ӗҫлекенсене укҫан 50 процентне, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекен тата пахча ҫимӗҫ ӳстерекен хуҫалӑхсене 45 процентне, ӳсен-тӑранпа тимлекенсене 35 процентне, сӗт, аш-какай, пулӑ, ҫу енӗпе вӑй хуракансене 30 процент таран тавӑрса параҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫак ҫӑмӑллӑха усӑ курса 170 хуҫалӑх 190 ҫӗнӗ йышши трактор туяннӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗр хут ҫурӑ нумайрах. Уйсенче ҫӳрекен комбайнсен йышӗ те 22 процент таран ӳснӗ. Ҫакӑ йӑлтах тыр-пула кӗске вӑхӑтра пухса кӗртме май парать. Палӑртса хӑвармалла, асӑннӑ пуҫару республикӑра виҫӗ ҫул ӗҫлет. Ку тапхӑрта вӑл пулӑшнипе Чӑваш Енӗн паркӗсем 2685 техникӑпа пуянланнӑ. Хуҫалӑхсен 2 миллиард тенкӗ перекетленнӗ. Анастасия Сидорова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӑҫал республикӑри шыв башнисемпе скважинӑсене юсаса ҫӗнетме хыснаран 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енри строительство министерствине алтӑхӑр проект тӑратнӑ. Вӗсенчен хӗрӗхӗшне суйласа илсе тӗрев укҫипе тивӗҫтернӗ. Ҫурла уйӑхӗнче хыснана улшӑнусем кӗртнӗ. Шыв башнисемпе скважинӑсене ҫӗнетме тата 30 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Ҫакна пула тата хаклав хыҫҫӑн перекетленнӗ укҫа пухӑннипе тата 18 вырӑнта ӗҫсем ирттерме пулать. Кӑҫалхи ҫул Чӑваш Енре шывпа тивӗҫтермелли тата 18 объекта ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика бюджетӗнчен шыв тивӗҫтермелли 18 шыв башнисемпе шыв скважинисене ҫӗнетме сакӑр муниципалитет округӗсене субсидисем уйӑрса панӑ. Кӑҫал конкурсра 59 проект кӗртнӗ. Вӗсенчен комисси субсидилеме пилӗк округра 40 проекта суйласа илнӗ. Унта халӗ пурнӑҫланӑ ӗҫсене йышӑнасси вӗҫленсе пырать. Вӗсене пурнӑҫланӑ чухне укҫа-тенкӗ перекетленине пула тата республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрнипе кӑҫал конкурсра хутшӑннӑ тата 18 объекта ҫӗнетме май килӗ. Элӗк, Куславкка, Красноармейски, Муркаш, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар, Канаш тӑрӑхӗсенче проектсене йӗркелеме килӗшӳсем тума пуҫланӑ та. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Кӑҫал Ҫӗрпӳсем 21 вырӑнта шыв ыйтӑвне татаҫҫӗ, Муркашсем вара тӳрех 13 объекта ҫӗнетеҫҫӗ. 2024-мӗш ҫулта авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Андрей Николаев космонавт ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитет. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма Чӑваш Енре анлӑ паллӑ тума хатӗрленеҫҫӗ. Уява йӗркелессипе тата ӑна ирттерессипе ӗҫлекен комитет йышӑнӑвне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Андриян Николаев чӑваш ятне ҫӑлтӑрсем патне ҫитернӗ. Унӑн пархатарлӑ ӗҫӗ халӑх ӑсӗнче ӗмӗр упранмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме Андриян Николаевӑн 95 ҫулне халалласа йӗркелекен мероприятисем те пулӑшмалла. Йӗркелӳ комитечӗн пайташӗсене палӑртма тата тӗп ӗҫ-пуҫӑн планне хатӗрлеме кӑҫал юпа уйӑхӗнче Чӑваш Енри культура министерстви патшалӑх влаҫӗн тата вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсене, общество пӗрлешӗвӗсене сӗнӳсем ыйтса ҫыру янӑ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра. Пухӑннӑ информацие пӗтӗмлетес енӗпе ӗҫленине палӑртрӗ Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗн ҫумӗ Татьяна Казакова. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче культура еткерлӗхӗн объекчӗсене упрассипе ҫыхӑннӑ проект йышӑнӑвӗсене те пӑхса тухрӗҫ. Сӑмах 1921 ҫулта кулаксен пӑлхавӗ вӑхӑтӗнче вилнӗ ултӑ коммунистӑн тӑванлӑх вил тӑприйӗн палӑкӗ тата Чӑваш Республикин вӑрман культурин ӗҫне пуҫарнипе палӑртса 1768 ҫулта лартнӑ юманлӑхӑн лаптӑкӗ ҫинчен пырать. Вӗсем иккӗшӗ те Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн культура еткерлӗхӗн объекчӗсене упраса хӑварас тӗллевпе сыхлав зонине йӗркелемелле тата ытти ӗҫ ирттермелле. Ларура проект йышӑнӑвӗсене ырларӗҫ. Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫирӗп чарусем ҫук пулсан та кӑшӑллӑ вирус ҫывӑрмасть, ҫынсене хӑйӗн аллине илме хӑтланать. Раҫҫейӗпе ҫак амакпа чирлекенсен шучӗ ӳссе пырать. Шур халатлисем сывлӑха упрама йыхравлаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнӑ 418 ҫынна тупса палӑртнӑ. Ку шутра тӗп хуламӑрта пурӑнакансем 37 процент ытла. Элӗк, Елчӗк, Муркаш тӑрӑхӗсенче тата Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр хулисенче ҫак тапхӑрта амак сарӑлман. Ку эрнере кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем чылайланнӑ, 42 процент ытла таран ӳснӗ. 7, 14 ҫулхи ачасем ҫеҫ ӑна пула аптӑрамаҫҫӗ. Хальлӗхе кӑшӑллӑ вирус сарӑлма пуҫланӑранпа ҫак амака тупса палӑртас тесе 3 миллион ытла тӗрӗслев ирттернӗ. Тухтӑрсем сыхлӑх эмелне яртармалли ҫинчен аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Ӑна тутарттарма тӑватӑ мелпе ҫырӑнма пулать. Пӗрремӗшӗ – пурӑнакан вырӑнти сыватмӑшри регистратурӑна пырса, иккӗмӗшӗ – врач патне кайса, виҫҫӗмӗшӗ – 122 хисеппе шӑнкӑравласа, тӑваттӑмӗшӗ вара патшалӑх пулӑшӑвӗсем порталта ҫырӑнса сыхлӑх эмелне яртарасси пирки пӗлтермелле. Анастасия Сидорова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 2024-мӗш ҫулта Шупашкар хулин тилхепине ҫӗнӗ пуҫлӑх тытса пырӗ. Хальхи вӑхӑтра суйлав йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ертӳҫӗне палӑртакансен йышне Шупашкар хула пухӑвӗнчи ултӑ депутата шанаҫҫӗ. Вӗсен ячӗсем паллӑ ӗнтӗ. Суйлава ултӑ депутатпа пӗр танах республикӑри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсенче тӑрӑшакан ултӑ ҫын та хутшӑнӗ. Халӑх шаннӑ ҫынсенчен пӗлтерӗшлӗ сасӑ пама кама явӑҫтарассине Чӑваш Енӗн тӗп хулин администрацийӗнче йӗркеленӗ канашлура ҫирӗплетме тӗллев лартнӑ. Чи малтанах конкурс комиссине кӗртмелли ҫынсене Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен председателӗ Евгений Кадышев сӗнчӗ. Хӑйӗнпе пӗрле ҫак йышра вӑл Анатолий Павлов, Наталья Евсюкова, Федор Степанов, Владимир Гордеев, Светлана Лясина депутатсене курать. Иккӗмӗш сӗнӳ Сергей Муравьев депутатран пулчӗ. Вӑл фракцисен ертӳҫисене тата Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен председательне суйлавра сасӑ палӑртма сӗнчӗ. Икӗ шухӑшран пӗрне хӑвармалла пулчӗ. Канашлӑва хутшӑннисен ытларах пайӗ Евгений Кадышев сӗнӗвне ырларӗ. Юлия Адюкова, Анна Цунтовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пулнӑран хӑш-пӗр ӗҫ вырӑнӗсем пушӑ тӑраҫҫӗ. Пӗр ҫӗрте вӑй хуракансен хисепӗ пысӑк пулсан, тепӗр вырӑнта тӑрмашакансем вара пач та сахал. Сӑмахран, ҫӗршывра инженерсем, ҫак ӗҫе лайӑх ӑнланакансем сахал. Ку ыйтӑва татса пама пӗчӗк утӑмран пуҫламалла. Пӗчӗк чухнех ачана ӑс памалла, тӗрӗс ҫул кӑтартмалла, ыррине усалтан уйӑрма вӗрентмелле. Пӗр-пӗр ӗҫе юратма вара кӗнекесем витӗм кӳреҫҫӗ, алфавитсем пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи Ҫӗрпӳри пӗрремӗш шкулта вӗренекенсене Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин Председателӗн ҫумӗнчен, ҫӗршыври промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗнчен Денис Мантуровран азбука парнелерӗҫ. Ку парне чӑнах та пӗрремӗш классемшӗн питӗ паха. Ку алфавита пӑхса ачасем сас паллисене анчах мар, тавра курӑмне аталантарма питӗ пулӑшать. Сас паллисемпе паллашнӑ чухне ачасем кашни япалана пӑхса ҫак япаласем тӗнчере, ҫут ҫанталӑкра ӑҫта усӑ курнине, ӑҫта тӗл пулнине лайӑх астуса юлса кайран вӗсен пурнӑҫӗнче вӗсене ӑнланма тавракурӑма татах та лайӑхрах пӗлме пулӑшать. Промышленноҫ азбуки малашне инженер пӗлӗвӗпе кӑсӑкланакансен шутне ӳстерӗ. Ҫак ӗҫе юратакансем те чылайрах пулӗҫ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫут ҫанталӑка юратакансем, тӗрлӗ тӑрӑхпа кӑсӑкланакансем каллех парта хушшине лараҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче географи диктанчӗ иртет. Вӗрентӳ акцине вырӑс географи пӗрлӗхӗ пуҫарнипе йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем 2015-мӗш ҫултанпа географи енӗпе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Географи объекчӗсене пӗлни тата карта пуҫра тытма пултарни. Шӑпах ҫакӑ диктанта 100 паллӑлӑх ҫырма пулӑшать те ӗнтӗ. Чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче шӑп 12 сехетре географи енӗпе пуҫватмӑш пуҫланать. Кӑҫалхи ыйтусене Раҫҫей наукипе, ҫитӗнӗвӗсемпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Паллах, педагогпа наставник ҫулталӑкӗ пирки те манса кайман. Йӗркелӳҫӗсем ку енпе те ыйту кӗртнӗ. Кӑткӑслӑхне кура 40 ыйтӑва икӗ пая уйӑрнӑ. Диктант ҫырма 45 минут палӑртаҫҫӗ. Ачасем те, ҫамрӑксем те, аслӑ ӑрурисем те туслӑн парта хушшине ларса географие мӗнлерех пӗлнине кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Географи диктантне тӗрлӗ лапамра ҫырма пулать. Вӗсенчен пӗри – республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен вулавӑшӗ. Кунта ӗҫлекенсем ҫулсеренех пӗлӳ акцийӗ тухӑҫлӑ ирттӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Май пулнӑ таран географи предмечӗпе ҫыхӑннӑ паллӑ ҫынсене чӗнетпӗр. Сӑмахран, тӗрлӗ ҫул пирӗн патра ботаника сачӗн, Присурский заповедникӗн ӗҫченӗсем, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн географи кафедрин ӗҫченӗсем, чӑваш ҫыравҫисем тата географи вӗрентекенӗсем пулчӗҫ. Вӗсем диктант ҫырма пуҫтарӑннӑ ҫынсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпах пуль вулавӑшра диктант ҫыракансен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗлтӗр, сӑмахран, пирӗн библиотекӑра географи диктантне ҫыракансен шучӗ 70 ытла пулчӗ. Вӗсен шутӗнче ача садне ҫӳрекенсенчен пуҫласа тава тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсем таранах пулчӗҫ. Тата кашни ҫул ҫак диктанта ҫыракансем те пур. Сӑмахран, кадет корпусӗнче вӗренекен Борис Чугунов, Шупашкарти вӑрҫӑ ветеранӗсен обществин пайташ ӗҫченӗсем, диктант ҫыракансен шутӗнче тата географи предметне патшалӑх экзаменӗ вырӑнне суйлакансем те йышлӑ. Кӑтартупа вара раштавӑн 12-мӗшӗнче географи диктанчӗн официаллӑ сайтӗнче паллашма пулать. Акцие хутшӑнакансем пурте свидетельство илеҫҫӗ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑксене спортпа ҫитӗнӳсем тума, ӑмӑртусене хатӗрленме пур мел те туса параҫҫӗ. Йӗлтӗрҫӗсем валли ятарлӑ ҫул туни пирки пӗрре мар каланӑччӗ. Вӑл Шупашкарти Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче пулать. Ӗҫсем еплерех пыраҫҫӗ-ши? Кун пирки малалла. Республикӑра йӗлтӗрҫӗсем валли ятарлӑ ҫул тӑвасси 2014-мӗш ҫултанпах пырать. Ҫапах та хӑш-пӗр чӑрмавсене пула ӗҫсем чарӑнса ларнӑччӗ. Шутланине вӗҫне ҫитермеллех. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӑрӑшнипе 2021-мӗш ҫулта ҫӗнӗ проект пуҫарса янӑ. Унччен вара тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ. Ҫӗршывӑн ытти тӑрӑхӗнчи йӗлтӗрҫӗсен ҫулӗсемпе паллашнӑ. Чӑваш Енре пулакан трасса вара вӗсенчен уйрӑлса тӑрӗ. Унта пӗтӗмпех хальхилле пулӗ. Ӗҫсемпе паллашма Раҫҫейри биатлонистсен пӗрлешӗвӗн техника комитечӗн председателӗ Вадим Мелихов та ҫитрӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, трасса туни ӑмӑртусем ирттермелли вырӑн пуласси кӑна мар. Чи пӗлтерӗшли – ҫамрӑк спортсменсене хатӗрленме майсем туса парасси, чемпионсем ӳстересси. Палӑртмалла, ҫӗнӗ трасса йӗлтӗрҫӗсем валли ҫеҫ мар, триатлонистсемпе велосипедпа ярӑнакансем валли те пулӗ. Унсӑр пуҫне кунта сывлӑх енчен хавшак ачасем те ӑмӑртусене хатӗрленме пултарӗҫ. Ҫанталӑкран темӗн те кӗтме пулать. Кӑна та шута илнӗ. Йӗлтӗрҫӗсен ҫулӗ айккипе шывран юр тӑвакан хатӗрсем пулӗҫ. Пысӑк тӗллеве пурнӑҫа кӗртсен Чӑваш Енре ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнчи биатлон ӑмӑртӑвӗсене ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсене вара сенкер экран умне тӳрӗ эфирта сӑнама пулӗ. Шӑпах кун пирки канашлама республикӑна ятарласа «Матч» телеканалӑн ӑстисене чӗннӗ. Вӗсем панӑ сӗнӳсене пӗтӗмпех шута илӗҫ. Чӑваш Енри тӑватӑ ҫухрӑмлӑ трасса биатлонӑн пӗтӗм тӗсӗн ӑмӑртӑвӗсене йӗркелеме май туса парӗ. Шупашкар вара йӗлтӗрҫӗсен чемпионачӗсене час-часах ирттерекен Саранск, Тюмень хулисен тата Ханты-Мансийск округӗн шайӗсене хӑпарӗ. Хальлӗхе вара подрядчиксем инженер ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ, ҫутӑсем вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫал ӗҫсен 40 процентне туса пӗтерӗҫ. Вӗҫлеме тепӗр ҫулхи раштав уйӑхӗнче палӑртнӑ. Спортсменсем ӑмӑртма вара 2025-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче ҫӗнӗ трасса ҫине старта тӑрӗҫ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ 18 сехет ҫурра хоккей матчне тӳрӗ эфирта кӑтартать. Ҫавна май эрне хыпарсен кӑларӑмӗ вӑл вӗҫленсен тин 21 сехетре пуҫланать. Республикӑри «Сокол» хоккей клубӗ Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче икӗ матч ирттерет. Ӑна тӳлевсӗрех кӗрсе курма пулать. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.